Welcome to today Fresh Manna, Dust to Dust. Genesis 3:19. You go sweat before you chop, until the day wey you go die, come go back to ground where I from create you. Ash Wednesday. Everything inside me just dey push me to write about this one. But where person go start from? Ash Wednesday na theology or na scriptural doctrine? Where e start from? Wetin e mean? So many questions na im dey. You be dust, and unto dust na you go return. Those old words no be to crush person, but to wake person up. Ash Wednesday dey stand for the door of Lent, and e dey remind us of two things. Life dey fragile, but God mercy strong pass our weakness. You don ever go Ash Wednesday service before? Wetin e mean to you that time? Bible no call this day by name o, but the theme, dust, ashes, repentance, and returning, all of them run through the whole story of God people. From when God first create man from ground and breathe life into am, we don live for this balance. We be dust, but that dust carry God breath inside. Sin dey always dey want to try to drag us come down to the ground, but grace dey lift our face up again. Joel 2:12-13 talk say make you return with your heart, una heart, make una tear una heart, no be una cloth. This scripture na the one wey people dey quote well well for Ash Wednesday because say e show say God want inward repentance pass outward display. Job 42 verse 6 come add say, "I repent in dust and ashes." Job humility and clear understanding about God reflect the true posture of Ash Wednesday. That ash wey dem put for your forehead too, no be performance o, na confession. E remind us of Job wey sit down for dust and ashes when he finally see God clearly. E remind us of Nineveh wey drop their pride and turn to mercy. E remind us of Joel wey cry say God want our heart make we break am open in repentance, no be garment wey we tear to show off. The outward symbol only get meaning when e come from true inner turning. Jesus already assume say im followers dem go fast, but he wan make we turn and make we turn am to am, make we turn to am and not to show. Lent no be to compete with other people, no be competition of holiness. Na moment where God want to meet you quietly where nobody dey look. Na time to remember say you no fit save yourself. Christ don already do that one for you for Matthew 4:1-11. This 40 days so na journey wey dey follow the path wey Jesus take for wilderness. Where Adam fall and Israel wander, Jesus stand strong. Lent no be about tightening your jaw and doing better by yourself o. Na chance to lean on the one wey know, wey don already waka that path for you and waka that road and win the victory for you. Ash Wednesday dey remind us of mortality, hope, and resurrection. Psalm 103 verse 14 talk say, "For he know our frame, he remember say we be dust." This na soft reminder of how God understand our weakness and still show us compassion. Ash Wednesday na moment of truth. Maybe you come with sin wey you dey excuse, heart wey don tire, relationship wey dey shake, or you just dey realize say you don slowly drift away from God. E no matter wetin you carry come, God still dey call you, "Return to me." Not because he want to punish you, but because he dey gracious. So he say he gracious and merciful, slow to anger and full of steadfast love. The ash wey dem dey draw for your forehead no be just mark o. E form cross shape because e carry deep meaning. E remind us say judgment don already fall on Jesus, no be on you. True, one day we go return to dust, but inside Christ, we no go stay there, we go rise again. Paul talk about the difference between the earthly and the eternal nature for 1 Corinthians 15:47, 51 to 57. He say how we go dey carry dust body, but get hope of new resurrection when dey come through the life in Christ. So make you no despise that ash. If e dey your forehead, e mean say you don dey marked for Christ. Make you come think of these reflection questions. Where I don dey depend on myself instead of turning back to God with honesty and humility? Wetin be the dust wey I need to face today? My limit, my sin, my weakness, and how God fit meet me there with mercy? How e go look like if I pass through Lent, not as self-improvement season, but as journey of total dependence on Christ? Make your prayer come be, "Lord, you know my weakness and my heart. I confess my sin and my wandering, and I return to you. Breathe your life inside all the dry and empty spaces for my spirit. Mark me with the cross of Christ, and let this season draw me closer to you in truth and humility. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to change lives. You fit support us by sharing this message on your platforms and with your contacts to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry the work of the ministry and to reach more people for Christ. Or you fit follow us for our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for tillmanoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.